mon fils, tu as déjà 60 ans. Ta vieille maman sucre les fraises, on ne veut plus d'elle au trapèze. À toi de travailler, il serait temps. Moi, je veux jouer de l'hélicoptère. Dans notre petit cirque ambulant, il y a déjà un hélicon. Choisis donc plutôt d'être clown ou acrobate comme ta maman. Non, je veux jouer de l'hélicon. N'en parlons plus, mauvaise tête. Tiens, va donc voir la femme trompe. Porte-lui ses haricots de mouton. Et maman, je ne veux pas que la trompette, je veux jouer de l'hélicon. Mon fils, tu es bien polisson de te moquer de la femme tronc. La femme tronc qui est si bonne. Et maman, que m'importe les trombones, je veux jouer de l'hélicon. Laissons donc cette femme tronc qui a pourtant un bon tuba. Et va trouver l'homme serpent, tu pourras jouer avec Oboa. Pas du hautbois, de l'hélicon. Eh bien, y a ton ami Eli qui n'est pas très intelligent. Si tu veux, va jouer avec lui. Et maman, c'est pas ça le vrai instrument. Moi, je veux jouer de l'hélicon. Ah, tu m'énerves, ah, ça l'est trop. Tiens, pam, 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 boum, toc, il tombe. Elle l'a tué à coup de marteau. Et l'on a fait graver dessus sa tombe. Il voulait jouer de l'hélicon. Con. Moi, les filles de Paris déguisées en glamour, tartines de beauté, margarine d'amour, je n'y tiens pas. Si ce n'était pour soigner mon petit libido, on n'en verrait jamais près de moi au dodo. Mais voilà, j'ai besoin d'être à Paris puisque je suis chômeur. À Paris, c'est payé beaucoup plus cher de l'air. Sinon, va. Moi, les filles de Paris déguisées en glamour, tartines de beauté, margarine d'amour, je n'y tiens pas. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, tu es la reine. Je t'ai connu, souviens-toi, tu n'avais pas 15 ans, je venais à la mer avec mes parents pour l'été. Comme je t'ai trouvé jolie, j'ai voulu être aimable, et toi, petite sauvage, tu m'as jeté du sable, méchanceté. Mais j'admirais ton papa qui avait un bateau, tu admirais mon papa qui avait une auto. Et bientôt, nous étions copains-copains comme chemise et cul. Et quand je suis parti, toi aussi tu as eu du chagrin. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, tu es la reine. Tu avais promis, souviens-toi, que l'on se marierait, mes études finies, lorsque je serai médecin. Médecin, c'est long, bien long, et pour me consoler, prenant un air distrait, tu me laissais cajoler les deux tiens. Mais quand je suis revenu à ce dernier été, éprise d'un voyou, tu avais déjà quitté le midi. Ma foi, j'aime trop la mer pour te chercher ailleurs. Heureusement pour moi, il y a ta petite sœur qui a grandi. Elle est fille de pêcheur, tiens, je vais l'appeler sirène. Elle sera reine de mon cœur, elle est la reine. Elle a l'œil vif, la fesse fraîche et le sein arrogant. L'autre sein, l'autre œil et l'autre fesse, y tout également. Mais ça n'est pas mon automne, et même quand c'est l'automne, je m'écris en la voyant, tiens voilà le printemps. Marcel, si j'avais des ailes, je volerais grâce à elle. Marcel, vers la plus belle des jouvencelles, celle qui a pris mon cœur, ta petite sœur. Poum, poum, je poserai sur sa bouche un baiser farouche. Puis je baisserai les stores à cause des mouches. Pourquoi cet œil noir, Marcel? J'ai pourtant fait la vaisselle. N'aimerais-tu pas ta sœur? N'as-tu pas de cœur? Marcel, j'ai fait la vaisselle. J'ai descendu la poubelle.
Marcel, Marcel, j'ai mis du sel au vermicelle. Quoi qu'il y ait mieux les nouilles au beurre, moi je préfère ta sœur. Poum poum.